Topesa lukumu na Biblia, nsi yau madia ya moyo. Aleluya, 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 aleluya. Bampangi bakristu, mbote na beno. Kiese kele ya mingi na kuzabisa beno nde Santu Papa me sonikila beto mukanda mosi. Bubu yayi ti Papa Adrien, beto kele kuzaba inki diambu kele kuna na kati. Mbote Papa Adrien, inki mukanda ngungudi ya dibundu Katolika me sonikila beto mameme na yandi? E inki nsangu ya nene yandi ke zodila beto? Mbote Mama Christine. Mukanda ya Santu Papa me sonika Aperuit Illis na lumbu ya 30 ya ngonda 9, yandi ke zodila beto na kutanga ndinga ya Nzambi, sambu na kuzaba kimvwama ya kele na kati, maswekamu mingi mpi me bumbama kuna. Samu na inki yandi me pona lumingu ya tatu ya mvula? Yandi me sola lumingu yayi sambu yo kele lumingu ya bumosi, lumingu ya kimvuka, ya unité, yina ya beto ke bingaka na français œcuménisme. Ntangu kulunga mbote nge kutanga na mukanda ya Santu Luka, nzila ya kutanga 40 landa 45. Kuna, yo ke songa nde bakristu ke kutana na bimvuka ya nkaka ya mabundu ya nkaka. E na kati na yo, beto ke yindula makambu yina ya ndinga ya Nzambi ke zodila beto. Yo ke sadisa beto na kutomisa lukwikilu na beto ti lutondo ntangu beto me vukana. Mukristu ta sala inki na kilumbu yina? Kilumbu yina kele nkinsi mosi ya nene. Na ntwala misa kuyantika, beto lenda kusola mukanda mosi ya Biblia ya beto lenda kutanga. Kulunga mbote bonso ba lecteur ke salaka, nganga-Nzambi lenda kabisa ba Biblia na bimvuka yonso ya bakristu kisika bo me kutana, sambu nde bo kukwamina na kutanga yo konso kilumbu, bo kuyindula yo, bo kusamba ti kukwamina na mukanda yayi ya santu. Kieleka ndinga ya Nzambi ke na mfunu mingi nki mpila? Ndinga ya Nzambi ke sadisa beto na kuzaba Nzambi kele nani mpi beto kele banani. Ndinga ya Nzambi ke pesa moyo na luzingu na beto. Kutanga yo kele kusolula ti Nzambi. Kuna beto ke yambula nkabwana, sambu na kukutana ti Kristu ye mwense Maria, yandi ya bakaka mafwana ya zulu, sambu yandi ndimaka mambu ya wanzo telaka yandi. Bampangi bakristu, na kuwa ndinga yayi, mukristu nyonso fwete sumba Biblia na yandi. Yandi fwete tanga yau bilumbu nyonso, ye yandi fwete tanina yau mbote. Beno bika mbote. Merci, Mama Christine. Merci. Topesa lukumu na Biblia, nsi yau madia ya moyo. Aleluya, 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 aleluya.